ngiyakhulekela emakhosini nami madoda ngiyakhulekela mkhende kaNdaba ngiyakhulekela mkhulu sengikhona khehle lidala sawubona mkhulu sengikhona Ngibonela bama uzowufikile khehle lidala umfana ningalwi naye aketanga ngokubi utekto uveta nje lendzawo kodwa utawuveta nje indawana ngeke kuvele la tinto letimbi khona mkhulu ningambhekela umfana mkhulu ngoba bafuna ukubhekela mkhulu wami la ekhaya kwaziwa ukuthi mawufika la ufika ubhekelwe indaba zakho ubese utshelwa zonke izinto ezizowenzeka yila naso ufike khona khehle lidala ufike utshelwe letinto ukuthi tawendeka mhla kabani kwenteka kanjani ngoba nami le information labanayo noma ngingakuphengulela ngifiki kuyona hayi hamba ngilanga doda angilungelile ukuthi ngingabhekela namhlanje